والو، غير انتم جربتوا. Hi. You speak English? ما جربنا انا English، عرب، France. Arabic? France. Francis? Yes, un peu France, mais عرب. Arab, Arab. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. اسم اسمه؟ اسمه. سليم. سليم؟ نعم. اسمه شادمان. شادمان. نعم. شادمان. شودمان، مرحبا بك شودمان. سررت بمعرفتك، بلقائك. سررت بك يا أخي. Nice to meet you. Tak? In English, nice to meet you. Nice. Ah, I'm no speak English. عرب. No. Russian. Russian. No. No, روسيا. نعم. Where are you from? From Tajikistan. Tajikistan. طاجيكستان. Mostly. تتكلم اللغة العربية؟ Как? تتكلم اللغة العربية؟ No. لا، لا تتكلم؟ Не понял. نيفونيا. Да. Ну, я speak таджикский, да? И Russian. I Yes. speak Russian. Yes. Английский, no. France, France, tu parles France? France? Yes. No. Tajikistan. طاجيكستان. Таджикистан, да. Tajikistan, Uzbekistan. طاجيكستان. Перцы знаете, да? Перцы. Перцы. ما قلتليش ال billet تاعك شحال؟ ال huit زين. ها؟ ال